va continuer l'exercice qu'on a déjà commencé à faire. Donc, construction de la pile A. La dernière fois, on a écrit le protocole expérimental pour la construction de la pile CU-AG. Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit le protocole expérimental, c'est-à-dire toujours on a besoin d'une lame de cuivre, on plonge cette lame dans un bécher contenant une solution concentrée en ion Cu2+. Toujours, la lame et la solution sont de même espèce chimique. La lame, c'est un métal, la solution, c'est un ion. On plonge une lame d'argent dans un bécher contenant une solution concentrée en ion Ag+. Pourquoi on a choisi le Ag? Car la pile demandée à construire, c'est une pile CU-Ag. À l'aide de fils de connexion, on relie les deux lames à un ampérimètre, on relie les deux béchers par un pont salin en forme U, ou on relie les deux compartiments ou les deux solutions par un pont salin. Comment peut-on identifier la note de cette pile? Puisque le cuivre a la tendance à perdre des électrons plus grands que celle de l'argent, alors le cuivre, c'est la note car il a la tendance de perdre d'électrons, il subit l'oxydation. On dessine le schéma annoté de la pile galvanique CU-Ag. Jusqu'à maintenant, y a-t-il de questions? Non. Y a-t-il de questions? Non. Non. Ok, très bien. Alors, monsieur, donnez le nom du phénomène qui se déroule au niveau de chaque électrode et écrire la demi-équation correspondante. Au début, sur chaque électrode, quel est le phénomène qui se déroule? Sur la lame de cuivre, quel phénomène? Oxydation. Donc, on va écrire l'oxydation a eu lieu sur la lame de cuivre, n'est-ce pas? Mais l'électrode est une lame. Oui. La réduction Sur la lame d'argent. a eu lieu sur la lame, mais sur Ag+, toujours l'oxydation et la réduction ont eu lieu sur l'électrode, sur la lame. Qu'est-ce qu'on demande encore? C'est d'écrire la demi-équation correspondante. Pour la lame de cuivre, D'oxydation. Cu nous donne Cu de plus 2 électrons. Plus 2 électrons. Demi-équation de réduction. C'est quoi? Ag plus un électron nous donne Ag. Bravo. Ag plus un électron nous donne Ag. Bien. Y a-t-il de questions? Non. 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 Dernière partie 5 pour cette partie 1. Déduire l'équation Boulon de la réaction de fonctionnement de cette pile. Donc, monsieur, toujours pour écrire l'équation Boulon, qu'est-ce qu'il faut dire? Durant la réaction électrochimique, Réaction
électrochimique Le nombre d'électrons perdus égale le nombre d'électrons gagnés. le nombre d'électrons perdus égale le nombre d'électrons gagnés. Bravo. Yann. Monsieur, pour écrire l'équation bilan, on a dit qu'il faut que le nombre d'électrons perdus soit égal au nombre d'électrons gagnés. Mais regardez lorsqu'on a écrit les demi-équations. Est-ce que le nombre d'électrons perdus est égal au nombre d'électrons gagnés? Non. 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 Donc, toujours, le nombre d'électrons doit être quoi? Égal. Égal. Alors, on réécrire les deux demi-équations. نعمل فوق fois 1 تحت fois 2. وأكيد أخذتوا بالمات السيستم. Oui. نعرف إذا أنا عندي دو سيستم كيف بدي أعمل إكيليبس أنا بدي أطير النمبر دالكترون. دايما الرقم اللي تحت الإلكترون نضربه فوق ورقم الإلكترون اللي فوق نضربه وين؟ تحت. Ça devient Cu2 plus 2 électrons, 2Ag plus 2 électrons, تعطينا 2Ag. مين عنده سؤال بهيدا البارتي قبل ما كفي استاذ؟ Alors l'équation Bulon, on simplifie les deux électrons avec les deux électrons, ça devient Cu plus 2Ag+, nous donne Cu2 plus 2Ag. يلا استاذ نكتب الريبونس. خلصنا استاذ؟ Oui. Dans chacun des cas suivants, choisir la bonne réponse et justifier le choix. Les ions Cu2+ colorent la solution en bleu. Au cours du fonctionnement de la pile, la couleur de la solution devient plus claire, la couleur de la solution devient plus foncée. Plus clair. Vous devrez justifier. Car les ions Cu2+. أستاذ ما فهمت السؤال. Lire la question يا جعفر. بدنا ننقي. Lire la partie 6 يلا. Les ions. Oui.
Dans chacune des cas suivants, choisir la bonne réponse et justifier le choix. Oui. Les ions Cu de plus colorant la solution en bleu au courant du fonctionnement de la pile. La couleur de la solution devient plus claire. 2, la couleur de la solution devient plus foncée. Alors, tu dois choisir la bonne réponse et justifier. Plus claire, la première, Mais pourquoi? car les ions Cu colorent la solution en bleu. Oui. جعفر انت فهمت السؤال استاذ؟ Oui Réna. أستاذ ماني متأكدة بس devient plus foncé. أنا بقطع الصوت. Plus de Cu de plus est formé avec le temps. فاذا استاذ انا قلت لكم لما يسالني عن الايون، لما يسالني عن الماس، لما يسالني عن الايون بالبونسالا، pour bien répondre à cette partie, il faut savoir que se passe sur la lampe. Ben, si on va parler de la lampe de Cu, que se passe sur la lampe de Cu? Oxydation. Yani, Formation des ions Cu de plus. yani Cu devient Cu de plus 2 électrons. Yani la quantité de Cu de plus dans la solution va diminuer ou augmenter? Augmenter. بما انه ال Cu de plus va augmenter, يعني la couleur devient plus claire ou plus foncée? Foncé. Bravo. Donc, la couleur de la solution devient plus foncée car le Cu subit l'oxydation et devient Cu de plus. Cu donne Cu de plus 2 électrons. Par suite, la quantité ou la concentration des ions Cu de plus augmente, alors la couleur devient plus intense, yani plus foncée.
J'ai fini. D'accord. J'ai fini. 6.2. Durant le fonctionnement de la pile, les cations du pont-salin migrent vers la lame d'argent, les cations du pont-salin migrent vers la lame de cuivre. Vers la lame d'argent. Vers quel compartiment؟ إذا بدكم هون أستاذ فيكم تقولوا migre vers Cathode. la demi-pile cathodique vont vers Pile demi-pile anodique. anodique. Ya. Quelle est la bonne réponse, يا فرح؟ vers la demi-pile cathodique لأنه عم بيصير هونيك ريدكشن والاي جي بلس عم يطلعوا على اللام اي جي فالايون نيجاتيف عم يكتروا بالسوليوشن والايون بوزيتيف عم يقلوا. فرح الايون نيجاتيف ما بيكتروا، الايون بوزيتيف هن اللي عم بيقلوا عشان نحكي بصير في ايون نيجاتيف اكثر من بوزيتيف. صح. استاذ فينا نقول بس انه pour éviter le déséquilibre des charges. لا هيك لوحدها ما بكفي. يعني بدنا نرجع نعيد اللي قلناه هون فوق vers la demi-pile cathodique car le AG+ gagne أو بدل ما نقول gagne فينا نقول subit la réduction et devient AG selon l'équation AG plus un électron بيعطينا AG. Par suite, la quantité il y a une concentration des ions AG+ diminue. Alors, la quantité خلاص بكفي نقول AG+. Alors, les cations du pont-salin migrent vers la solution de AG+ pour assurer l'électroneutralité. اللي ما بيقول هالكلمة كله خطأ. Pour assurer l'électroneutralité dans ce compartiment. استاذ بدنا نتعلم كيف نعمل اكسبليكاسيون. يلا خلينا نحن نعمل اخر بارتي بيس 3. La masse de la lame d'argent diminue ou augmente? Augmente. Augmente. Pourquoi? عشان الأطنان عم يتجمعوا حوالي عشان الأرجون الأج بلس عم بيصيروا على البيل
اللام lame d'argent devient plus épaisse. Donc la lame عشان هيك المعسلة لا. ou la masse de la lame d'argent augmente car AG+ subit la réduction et devient âgé par suite la lame d'argent devient plus épaisse. هودي يا استاذ هود تروا كيستيون هن من اصعب الاسئله مش بطريقه كسؤال d'écrire l'explication, comment il faut écrire l'explication. Alors, si vous savez maintenant écrire l'explication de cette manière, alors la question ou l'exercice de la pile galvanique, ça devient très facile pour vous. خلصنا نقل؟ Oui. فرح بس وأستاذ بس شوي عم بكتب للام d'argent devient plus épaisse. بيرلا بطلت معكم بالجروب ما هيك؟ ايه عم إيه. بتروح وزين بالمدرسة كمان؟ اليوم بالمدرسة هو قال تنام بده يروح. يجي فيني. يلا صادق خلص جعفر خلصت؟ يلا construction de la pile B. خدوا وقتكم الاستاذ وحضروا البارتي 1 و 2 اتركوا التروا هلا. La pile B est construite avec les deux métaux, le fer et cuivre. L'équation bilan de la réaction de fonctionnement de cette pile est la suivante. En utilisant le nombre d'oxydation des éléments à feu et Cu dans l'équation bilan,
Montrez que la réaction de fonctionnement de la pile B est redox. Il y a une réponse. Moins. Oui. Oui. Le Fe, corps simple. Donc, le nombre d'oxydation 0. Ou CU de plus, ou ion monoatomique. يعني النوع d'oxydation بيكون مثل الإيون اللي فوق يعني فهو 2 C'est plus 2. والF de plus كمان هو إيون monoatomique يعني 2 كمان plus 2 وهديك 0 لأن كور simple. Yeah. الF augmente من 0 à plus 2 donc il subit l'oxydation ou le CE de plus diminue. Oxydation. CE de plus diminue de plus 2 à 0, donc il subit la réduction. Donc cette réaction est réaction redox. Des réductions. Donc, c'est une réaction redox. Redox. Oui. Donnez la représentation schématique de la pile B. أنا كمان ولا حدا تاني؟ اللي بده يجاوب. جعفر في réponse. Non, mister. Partie 2. Donnez la représentation schématique de la pile B. Représentation schématique de la pile B. Oui. بس عملت اللي فوق ما عملتش اللي تحت. فرح. Oui. Anode pense à la cathode. يا. فإذا دائما استاذ هلا ما في داعي اكتبها بس أنا بكتبها دائما بحطها ببالي إنه هي أنود شحطة. بونسالان كاثود. مين الأنود؟ Fe. Pourquoi؟ لأنه النمبر d'oxydation augmente يعني هو عم يعمل oxydation فالoxydation يا فرح؟ بحط Fe وخط Fe de plus. Oui, كفي. وكاثود هي réduction ف CU de plus خط CU. Bravo. Arrangez les métaux Cu, Fe et Ag sur un axe par ordre croissant de leur tendance à perdre des électrons. Ou justifiez. هيدا من أصعب وأهم الأسئلة اللي بتنطرح بالإكزامان أوفيسيال. فإذا أستاذ عندي هون 3 ميتو، نحن لهلا تعلمنا نحط 2 ميتو على الأكس. فينا نحط 2 فوق بعض؟ أكيد لا. أصلا ما بتزبط معك هون، كيف بتزبط معك؟ بنحط أول شيء CE يعني هو أكتر واحد أول شيء CU des électrons. à la tendance بيرجع à perdre d'électrons plus que Ag صح؟ هيدا tendance أو le pouvoir croissant, tendance croissante à perdre d'électrons. أنا إذا عندي هيدي الCE صح؟ الAg قبلها أو بعدها؟ اللي بعدها AG. نعم؟ AG وين بدي أحط الAg؟ هون؟ هو شو يا أستاذ؟ هيدي الجهة أو الجهة الثانية هون؟ أو دي وين بحط أستاذ ما فينا نحط مثلا CU إيجال يعني هيك بنحطهم؟
نحط على الآن لأنه هي ما في ورا السي يو يا أستاذ. يعني من جهة الآن أو من جهة الدو؟ الآن. أوكي صح. أستاذ ما فينا نحط مثلا سي يو إيجال شو سي يو إيجال؟ قصدي يا أستاذ إذا بدنا نحط مثلا اثنين قد بعض. ما في اثنين قد بعض، وين في اثنين قد بعض؟ أستاذ قصدي مش هون، عم بقول مثلا يعني إذا طلعوا اثنين قد بعض. ما بيطلع اثنين قد بعض. شي بنحط الأف أو. هلا من خلال الايكواسيون الاف او subit l'oxydation. شو يعني؟ alors Fe a la tendance à perdre d'électrons plus que Ce. فإذا وين نحط الاف او؟ بجهة الدو. فهمنا هيدا البارتي يا استاذ؟ وي. هيدا من اصعب البارتي اللي ممكن نحن نسالهم، او من البارتي اللي التلميذ ممكن يغلط فيهم. طيب خلصوا استاذ لاسال سؤال، يلا نسال هيدا السؤال وبنوقف لليوم. J'ai fini. اوكي. جعفر خلصت؟ يلا أستاذ إيه بس يجينا عم برسم الأكس. خلص. ماشي الحال؟ وي. طيب استاذ ممكن بالامتحان أستاذ قد ما بدنا فينا نحط الفراغ بين الهيدول بين صح. طيب ليكو يا استاذ بعد في سؤال وحيد نحن ما مرق معنا. ركزوا شو بدي اقول. نحن مش البيل جالفانيك هي بتعطينا الكتريسيتي، وي يعني بتعطينا تنسيون. وي. وي ممكن يجي يقول لي بعد سؤال choisir la pile galvanique entre ces trois couples, entre trois espèces, qui donne la tension la plus grande. Belle, choisir parmi ces trois espèces chimiques la pile galvanique construite qui donne la plus grande tension. استاذ انا ممكن اعمل بيل AgCu، ممكن اعمل بيل CuFe، وممكن اعمل بيل AgFe، صح؟ وي. فاستاذ دائما البيل اللي بتعطيني اكثر شيء الكتريسيتي هي البيل يلي بيكونوا الاسبيس شيميك اللي لها ابعد شيء. مين هن؟ AgFe. AgFe. صح، يعني انا في اعمل بيل جالفانيك AgCu، وفي اعمل بيل جالفانيك CuFe، وفي اعمل بيل جالفانيك AgFe، بس بيناتها التروا بيل اللي انا في اعملهم. Quelle pile galvanique nous donne
la tension la plus grande, AGF. c'est la pile galvanique entre les deux espèces qui ont la plus grande tendance à perdre d'électrons. كل ما كانت tendance à perdre d'électrons أبعد كل ما كانوا هن بيعطوا تنسيون أكثر. واضحة هيدي؟ Oui. طيب بالكل أستاذ أنا هلا أستاذ ما فهمت شو قلت؟ شو بدك يا جعفر؟ ما فهمت هيدي آخر شغلة قلتها كان عم بقطع الصوت. عم بقول أنا في أعمل 3 بيل جالفانيك. في أعمل بيل جالفانيك AgCu وفي أعمل بيل جالفانيك CuFe وفي أعمل بيل جالفانيك AgFe. أي واحدة من هيدي الثلاث بيل هي اللي بتعطينا أكثر شيء إلكتريسيتي؟ هي البيل AgFe أو FeAg. ليه؟ لأنه كل ما كانوا الديفرنس بيناتهم كل ما كانوا بعيد عن بعض يا أستاذ كل ما هن بيعطونا شو؟ إلكتريسيتي أكثر. Merci pour votre attention. S'il vous plaît, étudiez bien pour mercredi et on va continuer la prochaine fois. Au revoir. نحن mercredi على الحصة الثالثة دوام عادي. باي.